Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamo gid nga salamat. May aga sa ato mga pinilangga nga mga managpalamati, tugtog sa ato nalabutan sa tingog sa ato nga programa, kadalagan sa agrikultura diri sa Negros Occidental. Iniliwatan inyong alagan na sila Perartilia, kag ang aton subong pangibulahan gid sa may aga ang aton mga kaupod sa Office of the Provincial Agriculturist. Of course, ini nga programa kinadulong sa inyo sa Department of Agriculture, Regional Office sa pagpanguna ni Executive Director Henry Cuter, kaupo ng iya duha kaya Technical Directors, ang Engineer Jose Albert Barobo, kag Dr. Peter Sobrevega. Ini man yung programa sa Bansang Provincial Government of Negros Occidental sa pagpanguna ni Governor Bong Lacson, kaupo ng iyang Vice Gobernador Jeffrey Ferrer. Kung of course, ini nga programa gina-implementar gid sa Office of the Provincial Agriculturist. Kasi nga aga, matahong na gid ang aton nga topiko, no, tungod sa ari naman kita sa isa ka sektor nga partner ginihapon siya sa aton sa Department of Agriculture, no? Dili naman kita nayon sa natawag naton nga sa sudan naman na sila kung istorya kita about food sufficiency. So subong naman nga aga, aton naman nga kilalaho ng aton kaupo diri sa Office of the Provincial Agriculturist, no? Na nag-implementar naman iya sa programa sa under sa fisheries. So siguro akong hindi ko gid pagpalamigon sa introduce ang aton nga partner subong nga aga, no? May agad sa aton nga kaupo diri sa Office of the Provincial Agriculturist. So akon nga ipakilala sa inyo ang division heads ang aton nga Fisheries and Aquatic Management Division or family, no? Without much ado, gusto kong ipakilala si Sir Ruel S. Almoneda. Sir, good morning. I-greet natin ang ating mga manugpalamati. Maayong sa tanan sa pagmamati sa aming programa. Okay? So, sa sinin nga aga, sa akong ginhambal sa inyo, nga, ano naman sa special sector naman kita, no? Ang ato naman nga mga mangisda, ang ato nga mga fisher folks, no? Ang mga nagalibot sa isda, no? Sila naman yung atong tagaan subong sang atensyon or igtalipangon. Sining tion, atong ginabatian kung ano naman ang mga programa nga ginadihon or gina-implementar sa Office of the Provincial Agriculturist na pertenece sa nga seksyon. So, pagpamati ka mo tanan, kung kay dako man ini siya nga issue or concern sa aton man, hindi lang sa aton mga nguma, sa aton mga farm laborers, of course, tanang-tanang mga pumuluyo diri sa Negros Occidental, bisan nga sa bilog ng Pilipinas, no? Apektuhan man sini sa sektor nga ginatawag naton nga fisheries, which is of course under man isa sa BFAR naton nga programa. Okay, so pumangutan naton si Sir Ruel sang ilang mga programa, kung na subong ang mandatos, no? Ano ang mandatos ang Fisheries and Aquatic Management Division, ano ang ilang mga functions as an office. Sir? Ang unang kusina, ang unang division, ang unang Fisheries and Aquaculture Management Division, may aral ni isang tatlo ka seksyon na nagahandol sa tanan ng mga programa under sa fisheries. Ang isa diraya ang fish production section, ang isa ang Fishery Resource Management and ang Fisheries Post-Harvest section. Yes. So sa fish production section, ang yung nagadumala sa mga tanan ng production sa tilapia, mga fingerlings, mga fry, kada mo yung hinahatag, na-distribute sa mga farmers. Yes, nag-request sa office. So, ang mga farmers na sa atong kabutiran, sa mga farm na muna, napangayo na sila libre. Nahatag na yun sa kwa. Kag since na wala kita sang maayo na lugar para butangan sa hatchery, may kita sang tie-up sa BIFA. So, nagabuli kita na paggasto sa mga pag-maintenance sa farm. Dahil sa production sa fry, dahil makahatag kita sa atong mga kliyente sa mga farmers and fisher folks. Okay. Isa man sa mga obra under sa fish production, ang muna ang pagpatingin sa mga production sa atong mga sa bango sa pispan, aquaculture. Sa pispan. Magabuli kami technically, at kung paano pagdumala, at kung paano
kung paano pagid ang pamaagi kung paano makaganansya ang atong mga staff of directors. Yes. Sa pagid ang atong sa baybayo naman, ang pag-develop sa atong mga kalabahan, mga pagkultur sa nutrition, sa ibang pa ng mga hiliputol para mapatinan na ako sa instalasyon ng mga stages o under na sa mga seksyon. Ang isa sa pinakadako, ang dako ng mga pag-importante ng mga papel para sa Fishery Resources Management seksyon. Ini na seksyon, ang muli ang naghahandol sa pagbulig sa aton mga local government unit ang munisipyo ang syudad. Pag-review sa ilang mga ordinances. Ordinances, yes. So pagbulig sa ilang mga pagbulig sa mga technical na assistance para sa mga ng marine protected area, Okay. pag-manage, pag-establish, o pag-monitor underwater, and then sa law enforcement, dako ang papel naton sa pagbulig sa ila na mapaayo pag maging may strengthen pag mapabaskog ang ila ng mga activities sa fishery law enforcement sa mga bantay dagat. Kaya dira, ang probinsya, kaya sa opisina sa provincial agriculturist, lahatag kita sa mga equipment. Mga GPS, kung ano pag mga equipment, makabulig sa ila na operation sa bantay dagat. Ang isang kaparte niya, aside sa pagbulig sa local government units, sa mga siyudad, sa mga munisipyo, ang isa kang importante na parte diriya, ang atong assistance ang ginahatag directly sa mga fisher folks. Okay. Kaya sa fisher folks, under niya sa mga Fisheries and Aquatic Resources Management Council or FAMC, na ang dahil nag-require na ang kada coastal LGU, mga city and municipality, dapat niya makaporma sila kung maka-organize sila sa FAMC. Okay. So, diraya kita ang Nag-assist. Yes. Sa uli kita sa isa na. Gani ining ato na fisher folks, may aras ang direct participation sa management and protection sa ato na baybayon. Kaya siyempre ang ato ng isda nagasalid sa ating baybayon sa ilang baybayon. So dapat may aras sila sa participation da. Hindi basta-basta makapasal sa ordinansa ang isa ka munisipyo o syudad kung wala sa consultation sa mga among council. Okay. So isa na yan sa mga korda. So naghahatag man kita sa kung ano ang kailangan nila sa mga institutional development, sa fisher folks, hatag man kita sa assistance para sa ilang livelihood. Kung ano pagid ng mga kailangan sa atong mga fisher folks sa people's organization. Another section sa ato na sa among division, ang mga fishery post-harvest. Post-harvest, yes. So, base sa research, sa mga findings ng ato na gobyerno sa mga pasilya, na ang piskat sa ating mga isda, almost 25% sila magkakadto na yan sa wala, no waste bala, mga post-harvest waste. So, amo ng target natin ma-reduce. Kaya kung mapanahon natin ina, bisan na wala sang livelihood, ma-increase ang ila ang ila na income. So, parang sa post-harvest kag value adding, ginabuligan natin sila, gina-train sila kung paano pag-handle sila, talin sa dagat, pagkasubaybay, pag-udan nila dalo sa market, kag ang parte sa ila mga dakot, mga fish cuts, hindi na yung kung anong mabilihin lang sa market, ano na yung i-process nila, kundi pagka dakot nila, na-allocate na din na yan. Yung totoo natin yung parang pag-handle sila, mga deboning, nakahatagit sa mga training, tapos sila mga canning, sardine net, yung mga muna, tapos mga processing. So kung ano pagin mga kailangan nila dahil mga equipment, hinahatap yung tagaan naman nato na sila sa ang mga organisasyon. Ang niyarap kita sa mga tagaan sa mga freezer, mga pressure cooker, kagdamo pag yung mga packaging material, mga ginahatag na sila, dahil ma-improve ang ila na marketing ang ila na produkto. So inatanan niya, ginahimo sa division. Niyarap pagid sa isa ka special na unit na ginahandol ang among division
Amo na ang Marine Biotoxin Testing Center. Yes, okay. Very, Kaya nga, ginasecure sila ang safety sa ato na seafood consumer sa food. probinsya. Oo. So ang tanan ng mga sila, ang tanan ng baybayon, ginamonitor na sa atong opisina, galing mabala naton kung hilway pa bala o libre pa sa mga toksin ang ato na baybayon. Okay. Kaya na, kung wala kita sa amuning mga pamaagi, it's either hindi natin mapagawa sa atong probinsya ang ato na seafood product, kagdalo sa Manila, kaya gina-regulate man na sang national government. Yes. So nagkasabit kita sa mga pansina, sang report. Yes. So, every month, every week, ginakandak niya. Ang tanan ng mga na coastal area, ginakuha na sang sample. Kaya makita natin kung may ara sa sang traces, sang harmful algae nang tawag natin na red tide. Red tide na. So ang kanisa, pati ang pagnason, ang tubig, itanaw natin na gani makakuha natin na libre ang kanila. So gani, bag-uman lang magtaas ang toxicity sa atong baybayon o ang atong mga seafoods, makahatagan na yung isang warning. Yes. So, this is very important, sir, no? Kaya siyempre, ang aton nga mga konsumidores, mga nagapamati, of course, nagabaka na sila sang isda, sang pakinason. So, namigid dyan nga mo kita sining function sa opisina because ma-forward sila or tagaan sila dahil sang warning before pa magalala ang sitwasyon nga may mahilo na, no? So, very good gila, sir, nga function ang ginaobra ninyo. So, going back, sir, sa enforcement ng aton ng mga laws regarding sa protection sa aton sa mga baybayon naton ng mga areas, coastal areas. Ano, sir, ang ginahatag naton nga training? May ginaan bala kita, sir? May ginakanda kita nga regular nga training or refresher sa aton mga bantay dagat para nga maka-perform well sa ilang obra? Yes, every year naghahatag sa refresher course para sa mga existing na bantay dagat. Ang naghahatag ng kita sang deputation training para sa mga bako. Okay. So bako na sila ma-deputize sa mga mayor, pag mahimo sila na bantay dagat, dapat makapasaraan na sila sa training na ginakandak sa ating opisina. Okay. So kay may isa ko kakilala, no, nga ano ni siya inang former siya nga seaman. Gusto siya nga ang iya balang knowledge sa dagat, gusto niya i-apply sa iyang locality. So, mamangkot siya kung paano ko nung maging membro sa bantay da. Ano nga proseso ko no, sir? Paano ka makasunod na? Kay very passionate gid siya nga gusto niya makabulig sa aton sa ano na. So, ano ang kinaandan nga ginaobra sa isa ka tawo kay interesado magsulod sa Hindi siya makikangot sa mga mayor. Pag mag-volunteer siya na ma-intraman siya na yes. So basta mabatunon nga ni isang mayor, alam mo mayor ang nakabuot siya kung sino pasudlo niya, kay ang poder sa mayor, amo niya ginapahulamin sa bantay dagat, okay. Mag-exercise ang power. Yes. So siya kita nagapili sila. Pag exclusive niya na poder sa mayor, hindi niya pwede na ang iba ang mahingat. Okay. So kasi nga, gani, kung makakuha na nga niyang mayor, may araw na siya sa grupo na nagkakaib na grupo na luyag niya mag-training. So contact na sa office. Sa office, gani mag-conduct sa training. Yes, okay. So, kaya kada masubong sa nagapamati nga muna bala sir sa proseso. Anyway, going back sir sa atong bala sa pag-monitor sa mga baybayon. So, usually sir sa atong experience sa madugay na naton nga experience dito sa office. Usually sir, ano nagakatuhaw ang red tide ng mga binulan sa tuig? Ano na siya? Usually, sa nga, pwede nga po kita makahambal na ang mga muning chimpo, magawa ang red tide. Pero subong, kaya ginahambal natin, may climate change ko, no? Yes. So makita natin, ma-experience natin, na anytime gainit, nalawig, anytime nga bisang tig-ilinit, ulan. So, hindi na kita maka-pinpoint subong ka makahambal na ang muning season sa tuig delikado na magawa ng ulan. But normally, nagkatuhaw may ang red tide. Pagkatapos ng long dry season. Okay, long dry season. Pagkatapos sila nagka-transition na siya, nag-ulan-ulan, nasubon na ulan-ulan, di lang nag-develop kung may ara, di man makandil man, makandog, siya,
ma-bloom na siya. Okay. So kung magsigi-sige na siya, that's the time na makatipon siya sa nakakaigo na hinuon ng toxin, kaya ma-contaminate niya ang atong mga pagkaon sa baybayon. Yes. Usually, sir, if there is an occurrence ng mga amo na, ano usually ang aton, aside from monitoring, may mga, may mga preventive measures, of course, no? But at the same time, ano din pala, sir, ang pinaubra sa na kung may ara na sa sang malaway na adi. For example lang, no? Wala na tele, wala kami gambal nga may ara sa mga sitwasyon mo na kita nag-discuss lang sa mga posibleng sitwasyon. Normally, kung may red tide, hindi natin siyang punggan. Okay. Yes, Ang mahimo lang natin, that's why may harap kita sa monitoring. Kaya natin monitoring, ang mga yung tinatawag natin na early warning device. Yes, oo. So basta galing mapampa, nubo pa lang ang numero, o nubo pa lang ang toxin sa baybayon, makapurwan na kita dayon. So ang mga mayor sila, o ang gobernador, mapagawa na siya sa executive order, na it's either ma-warning siya sa tanan ng mga mangisda kag sa tanan ng mga consumer sa ato na mga shells, mga shells kag seafoods, yes. na maghaganhagan sila konsumo sa mga amuning klaseng pagkaon. Okay. Pero kung nagtaas na gid kag nagsulod na gid sa mga mataas na sila na level, gina-quarantine na gid niya. Okay. Hindi na kita pwede magpadala sa mga sa amuning klaseng seafood sa Manila. So sa market ginabawal na gid na. So minsan ang pagdakop sila, ang pagtipon sa mga shell pieces, ginabawal na gid na. So amo lang may mahimuta. And at the same time, kung may ara sa amo na yan, ang local government yung nakaplano man sa ayuda para sa mga apektado. Wala man pinakapuntahan sa So pinatagan usually, para sa nagbigan, nag-positive ang bakulod, gintagaan nila sa assistance sa mga fisher folks na apektado. Yes. So, kamo lang na mahimo naton. Hindi man na siya magdugay kung mapaman, amat-amat manubo naman siya. Okay. So, until such time na libre naman siya, kay regular man ang aton monitoring, mabala natin kung naganon na siya. So, ay alaw naman liwat ang pagdako sa mga mga. So, dito sa by nature, gahil na siya on its own niya ang ano ng data. Kaya actually, ang konsenya niya, daw living organism man sa. Yes, oo. So, nagdadamo ang iyang populasyon, o sa mga tapos mga matamat na daw naman sa. So, amo na gali nga cycle. So, anyway, sir, sa aton subong experience dire sa Negros, may mga going back naman sa mga aton man sir mga dispersal program nato, no. So, I heard nga we have this sa naman sa grupo sa aton nga mga shellfish na racers or growers naton. About sir, pag kita subong ako ang diwal sir, ano na siya ka potential nga produkto naman diri sa Negros subong. Actually, ang Juan, dubi na siya nadula sa Negros. Sa 2007, nagpagawa kita ang probinsya nagpa-down sa project. Nagkuha kita sa mga seedlings sa Diwal sa Rojas. Sa Rojas, okay. Paging receive na ako na sa Baybayon sa Negros. Alin din sa Bago, pakanto sa Binalbagan. So, nag-receive kita na. So, after that, a year after, nagtuhaw na. Nagbuwa ang the first time naman liwat na nagbuwa ang Diwal. So, ina niya, nakita na yan sa ang lingguan sinahalin sa Pulupandan hasta sa Pontevedra. So, ang unfortunately, dito sa iba ng mga tananan, wala nabuhi ang Diwal. Okay. So, but since naging abusan naman nila, ang dalong sang dagat ay nag-operate naman mga commercial fishing, ang pilir, nalabugay naman ang dalong. So, tila naman katuig siya na nadula. Okay. But, still, ang may mga nabilinda na mga nabini, pag-ayon siya na kada banwa sinaya, may na-establish sila na fishery reserve. Okay. Nagilaya, hindi mo pinatandog. Yes. So, aral lang masaya, hindi lang sila kapadamo na commercial average ang pare sa matabo-subo. But since na may mga banwa niya kung nagpabilin, na stricto sa pag-regulate sa pila na baybayon, nagagawa niya sa from time to time. So, pare sa natabo sa dulid subo, nagkuha naman siya. Okay, very good, no?
inaya, ang pagbuwan niya, suppose, pwede nga na magsugod sa kung anong putibedra, sa pulpandan, depende na during ang sang water flow, during the time na nag-produce ang itlog o sang spots ang amo ng shell. So kung ang kuryente abi halin sa pulpandan, nagbuwa ang ila na kuan na itlog. So anong na sa likaran, so malapit niya bisan likaran ang kuan niya. Naging tanong siya sang tubig mismo. Ayun na pag ang shell pieces, kung mangitlog na siya, ang tawag siya spots ang mga sigling na bala. Gano'ng taon na siya nag-floating. Okay. So, anuro na siya sa tubig. So, ang iya na pag-bloom siya niya, depende niya kung diin ang dalon siya sa kuryente. Mura siya rin magsugod na tig-a kung mag-develop ang shell. Nabukat na siya. Kasi madagdag na siya. Okay. So, sumo niya, ako na sa tulid ng kuya. Sumo niya, kamahalas ang malaki kadalapon siya. Yes, oo. The 400, sir, ang kilo nakita natin. Pag-establish natin sa kadiwa ni Anet Kita sa Lago, no? So, kadamo dito sa... May kung lang kami na part, supposedly sa original namo na plan, may develop ang post-harvest. Yes, ang aspect, yes, oo. Not necessarily process siya, but luyag lang natin tani na pag-harvest siya na makatinir sa dutay. Kasi pala sa iskalok, kung makita natin iskalok, natin niya, na-process na siya naputos, kakas na ang isa niya kasyel, tapos na pwede siya ma-preserve. So ito na, may ara kami nasuburan na, kani mo ito na dahil sa nagiligan, ngayon namin i-revive subong, kaya nakita namin na, kaya gani hindi mo na nagadali ang ato na fisher folks na ibaligya. Kaya the more na kung nagadamo ang number sang diwal sa nakuha nila yan, since na perishable na siya, mabarato na siya. Yes. So kung amo nang mapa nato niya, at least ma-maintain natin. Kasi magnubo-nubo sa more attractive na presyo, pero mapa na siya. Kaya hindi na problema, kaya matino na. Yes, sir. Kasi ito nakita ang challenging nga part na pagtinlo, no? So, siguro, siya i-integrate kinato na sa aton nga mga growers nga sila gid kay balo sila nga magtudlo sa manugbakal or otherwise ma-process na siya nga daan nakakas ng iyang hiko nga ready to cook na for the consumers. Amo lang luyag na mo na pa. Luyag na ito na introduce na sa market na pagbakal nila ya, ready to cook na. Yes, so namin na kayo mga yan. Wala na hindi ko na mapotay. Wala mo, very disappointing na sa isa ka consumer. Ang pagbakal mo niya, ang sabaw na higupon mo, may balas. So, amo na naman mo. Another thing to consider sa atong programa sa dispersal naman, no? So, kabalo kita ng atong mga farmers, no? Gusto na nila nga magkaroon sa dutay nga backyard nga fish pond sa ilang nga mga area. So, paano sila, sino sir ang pwede nga maka-request? Paano kita maka-request sa opisina? Kung gusto natin nga magkaroon sa fish pond or mga tilapia supply sa aton abing nga community or sa Panimalay? Depende na siya sa kwan. Kita ya, ang OPA, mayroon na sa mga assign na mga technician sa Tatatanawa. Yes. So, pwede siya magpaagi sang request sa mga mga technician or pwede man siya kahimo sang request niya dito mismo sa opisina. Yes. So, pagkatapos, schedule lang na yan kung available na schedule kung saan nila makuha. Pag tudluan na pag-abot ito, tagaan na yan sa on-site na training kung paano niya malako o paano pag-culture, pagbantay sa amo ng yes. Pag-i-evaluate natin na sir, ang before na tagaan sa ingredient, tapos kina-training. So, para bilis sa atin mga manukulamati nga interesado, no? Pwede ko maghimo sang sulat, i-address nyo lang sa aton nga provincial agriculturist. Dr. Edmundo Raul Y. Kausing, provincial agriculturist, Office of the Provincial Agriculturist, Bacolod City. Kang dalo niyo sa office ang inyong letter, kang ibutan niyo dito nga gusto niyo sang fingerlings, kang butangan niyo please sa inyong contact number para nga mahapos naman ka makontakon kung in kaso ma-ready na ang aton nga fisheries division to conduct sang validation, no? Evaluation sa inyong fish pond kung ready na sila for hosting na sa stocking na sa aton nga tilapia. So far sa subong ang ginatutukan yung gininyo sa
opisina kung ano programa subong ano may ara siya urgency to implement. Well, wala man kami siyang inapa ng mga kung ano ang Regular programs, yes. Tanan yung mga regular program. Wala mo sa fisheries niya, halos tanan niya priority mo. Yes. So, hindi ka pili mong pabaya sa fish production. Napagdungan sila, sir, no? Napagdungan siya. Ang pinaka-budlay lang gani, pati sa fisheries yun na pinatakuman sa probinsya, ang pag-develop natin sa fish production dito sa coastal area. Yes. Kay wild ang ato na konsino niya, ang hindi parehas ang aquaculture na pili ka stock sa mga isda tapos i-harvest. Hindi indirect ang atong intervention. Kailan lang, kahit uun mo anay ang baybay, himuon mo anay na mas livable Yes. ang ato na baybayon, galing magdamong isda. So that's why, amo lang ganayan, amo lang ng pagmahamad kita na may potensyal na makadako sa mas damo-damo ang ato na mangingisda. Hindi niya pwede na parehasang ko na ang balon mo lang na ito, tagaan mo sila sa net, Control mo yun. tagaan mo sila sa net, tagaan mo sa sang baskong na, dala ko na nasakayan, gani makanang mas madugang ni sa pressure sa ato na pangisdaan. So dapat ang ako niya may makuha na isang conservation and protection. Yes. That's why nga kita sa law enforcement. Tapos conservation mo na marine protected area. Tapos pagbantay sa atong baybayon, mag-ayo pa rin ang ato na ecosystem sa atong baybayon. Gani makaproduce kita sa Damo nga. Sa habitat nga namin sa mga isla. So, when it comes naman sir sa protection sa atong ng mga coastal areas, ano nga mga activities, like for example, katayat kita sa LGU to do planting sa mangrove sa coastal areas. Paano natin sila sir gina-encourage to do these things? Actually, ang mangrove planting or mangrove reforestation, although naaral na sa manding sa agriculture, sa probinsya, ang nag-implement siya ang PEMO. Ang PEMO, yes. But may nag-kung kami mag-encourage sa ila na implement as part sa ato na program. Pero ang pag-abot sa actual na mangrove reforestation, pag-establish ang nursery, ang PEMO nag-abulig sa ila. So ginatagyan naman nga itong partner din sa yung programa, no? Ang Provincial Environment Management Office, no? So partnership natin din kaya syempre ang tanang-tanang nga opisina sa probinsya, sa Kapitolyo, no? Nag-pinuligay na sila para gid nga ka-deliver kami sa inyo sa namigid nga serbisyo. So time check nato na subong ano na nga nga oras dira. Okay. So, sir, any message pag sa aton mga listeners mo before naton matapos ang aton nga hinunanon sa imo sa Fisheries Division? Isa lang mapagod sa kung ang basta gani ang problema nato sa baybayon, hindi ka mo karekta na magpalapit sa office ng Provincial Agriculturist o makadto ka mo sa Fisheries Division sa naman ng opisina, gani maka-responde kami kung ano mga kailangan sa namin na baybayon. So, thank you very much sa imo sir nga Chimpo diri sa paghatag sa mga impormasyon naman parte sa aton sa Fisheries nga Division. So, sa inyong mga kamot, nagasandig ang kadalagan sa agrikultura. Ini ang inyong alaga, Lucila Perartilia. Madamang salamat sa inyong pagpamati kang mga kita na naman kita sa dason nga simana. Aban, Sinigransi.